na maiya emeroberi kuroiga segetaseni kia Ndizi TV na umwe bulura sembe oboniga no muroberi bwe Chigosori buna butambe kwa tuna Ndemo Steven captain 001 captain ambaye mwe Chigosori asoro ngoro rwagusi umwanje bali nyura buna sense mentanga ni kujakira chinsa kianda mpaka chinsa angetugo ikange chinsa ikomi ndagwate Mr Charles Onunga na hata vile ta yawe ronge na kirire uyole ngoma genyo itwa igakorwa se eskuru ya keveresi gose kambi ya keveresi ya maminyoko no ari na itwa iga nimetora nda so mutimo ngote bitwa ngote bikore ngeme chandeli aba minyoki bagwetera na igoro ye kambi ira nakera bo kwarigania umwanje muri one so muri biri okabire stoiranire na bogera kubale na batebya malita bese bali bagutwikira boniga umuchando tugwetera asaba abana bakominyoka gose bigori bikominyoka imbiri na asa abantu abange mbara amanyane kegweke negento gegokonya umwana asekera akibwatire buya na ora na kitachiri chinyi abanene mono tubwata asensengima na abantu b'imicheso ekegera nabona kibichoga n'umuntu okwenyara asekenya kera tariko nebigari bya ibikomwa nandi tukugana into abana baito abange babona inchi bari nanyare ko bango sponsor na trainiri bachire KDF bachire police bariko kusumbuliwa bakogenda street kinambanjiro roche ya KDF gose police bakwa abantu b'imicheso ngonya gukinyorande kitarinke ekero abana bari bayikiraneti umwihuri ubwato umwana wakora imicheso wako mupiro okuminyoko bakora kindi gyose moikange ekegweka iru na ekegwekia ekiagera bonega umwana uyu uri okorete form 4 oyo orikiru bonega na bari bakorete na barabo bachire university na bono umutinyo saba na bakuri kibesa anda endelea gusomia uriba bari gusoma nere endelea kumwakanire peace igeke yagwike neke yagwikiya ayori obwato umwana uyu ogokora imichese moikange ncho monyene oyongukwana nembwate talent yebone omwana onekera ari gwa kumupira na mwigetange na ari kumugorera imipira na mugorera kirigento paka nkanyora n'umwana yosoire academy kuruya academy agasoa KDF bono igano ari na ndo yo kumugwati nera n'umuya nera na bongendete ko support egento ndamuboli mukera ntugwati imigondo yokorema onda muboli mambi na nkwakora masoesi ekina kigyo katongo muboli nkwakora masoesi ena akora masoesi igo neinega simanyete na kuchifosi ya ngororoberi gosongororoberi yegasi asugo chikonyore kego kirige chikomokonya asenjerere rais Mr Mr Charles no bateri chikoli ya sana buo eza bana ba mwanje muri koro mu iboli skali mbya mwana kwanyara konyara gusiro umwana ekeba kiria bwate onye no mupira kandi tibuna Charles out ya iga muguriro mupira onye no kominyoka mugiri ababwata ni bama minyoko onyare kumusira onye nkya kindi gosikiria bwate to musikira isikese njuri tukoli ngakia rero iga emegondo yake ire esikinde yo konya boniga ne karamu yao goseneke yo kilikia kelio bwate igoko no kubolo chesa we boli bonzi mwasikira abana baino ase Chigosori chaino kwende Mr Charles asema ntangani ntokwa ndeme chandili gose serikali ebintu birie gokora gusira Chigosori nayo teri bagari abene gatiye wiki yetole na gukwana no mu waziri bwe Chigosori korwa se county ya Nyamira magari na Dr Grace Nyamongo watwerera gose watwe map ye Chigosori mie county ya Nyamira nakyo mwako yo eta bwechiri bwibere na merongevere noyo mu 2021 na Chigosori chialenge ime ya Nyamira umwako yo muya meroberi kiba begete bune serikali ye county ya Nyamira batararugeti gose bochoria bonene tetwende semo ya kabere ye studio tunero roboti orwa so kibwikerano Nyamira na Kisii county na Chichikoro sioro gongorwa gusi nigo na irari bagali abene gukwana na Omo County Executive Committee member CEC otenerete Chigosori ime ya Nyamira Dr Grace Nyamongo gukwanire birengo bye Chigosori ime ye county eyo nonya no mugabano ito Amos Nyaribo ere ore patron ya sports chonsi ase Nyamira igagoteba nga tiga abana baito abasae bakore sports egere banyari kuyagacha emechieso igere mia ase mebere yaito twensi gati yemeroberi ye Chigosori anyalire gosiru ne serikali ye county ya Nyamira na monama minyoko a Nyamira Great Run chifinali chia Nyamira County League mwako eta na minyoko a Cross Country South Nyanza abuga sebara babwatania segeti ya kiendege
Kemera Ward. Kitengo kimeanza na kikiwa kimeanzishwa rasmi na mgeni wetu. Ingana yane yuko basemia ababa konyara ko baba bachore barero igonko batebi nga bagende bakoromukia nende kero bakogenda igo bakuiririeta li region ya ito ya Nyanza ya South Nyanza. Tumepata mshindi wa kitengo cha under 18 boys. Engana yoko boru kwe biti bikerenete bya Chigosori ne chikambi chama minyoko imyanyamira nengana ya iruo bolito na ababwatani na abaigereri be Chigosori. Ebiti ebinchera bire korosigwa. For example, egeti kia manga nkoera kere bwangoiga egere kebeta yale aseme cheso. Nalinga koma nyamero belikie bekire ne serikali ye county ya Nyamira gusira chitimu chenko yo kurora gongoru buna kiendege Jets egokora buya ime league ya division 2. Lakini nabere ginkumirana na banyene na bali officials beji timu echi igo bono ntonyare koranga nchira ki toranyare ko batoko bakonya lakini otoko batenga bara ansa bagenderere guchimutwe tunyare ko batoko bwaterana na ko bakonya nonyeigo nigo Grace akorera buno ko bao kwendwali ya COVID-19 na machiko yogo keyo koranda kwaye nkwairera Nyamira county gutatwale meroberie menge ye Chigosori asomwa koyeta challenges nechi nyingi sana tuaeteire ekiagera una corona yachete ango sports yechi tuansete mutinyo gatano na butwa planting tuanse mutinyo gatano ango uchu tuarite sports kere ward ntwalinge gocha kogende sub county ango tuente kere ward alafu neli sango liga ku marufuku marange tochigotema kubanga twatebigu no gathering asingenche ya Ministry of Health na asingenche ya spread of corona bono ekagera tukanyoranga chinse cha toereire umwaka nkoerole nechi plan chitu na tua plan tinga tuwa sports ase county ngima ekaba kongu na nechi lockdown chikaba chinyinge one egacha kobetereria tugacha gwansa gutwara sports yechio omutinyu kianda gogo chikoera na ende tugatanga bono ekitura kole no gutwara no gochibeka amo egere tuchitware eyeme yani ritukeri merimo kere sub county na ende tugatwara lenda sub county sano to chonse chikaba represented ine merobelikie bekira sense moye Chigosori obochorio bonene botaraika bono ekigetigarete oburayo botarachikoba sports marathon iyego chigo chaka koruche birate 21 kilometers koruche birate tokorere ikonge na chitari kinche chitangaswe igo bwango iganga indi chigo chakoba sports echindi chigo marathon indi ego chakoba Omweripi Dr. Grace Nyamongo nabwate nkwana ya ye yabene asabantu bonsi emechieso igere mia asemebere ya ito twese etiga abantu bakore bisaisi no mugabano itunyari boga goteba ngakore bisaisi egere mupunguse amarwaira asomubere na vijana bitu kora emechieso egere munyare ko ba moko iradietari ya Kenya isiko nonye bono bochorio bonene bure inse yemetinye tano nebere kurubono emeroberi yogo sira Chigosori negento kirarigerigu mono nabanchi be Chigosori Elietariane Ndemo Steven Manje bale no mwaziri korase county ya Nyamira Dr. Grace Nyamongo kwa lero roboti uru andaka ibenge libyo byagwa ngisingana kwanire me roboti urunereri nigo na nyara ko bango nyepongeza kiagera ekorokana na bwata manyinga yimicheso ase egasia yao kora negasingia gusikanete no mugusibwansi tari Nyamira yoka kiagera ntobwati rugende gwatana no numo yo Kisii county no Nyamira otugukwanike gusi tatika tu abeta abange tugatana no igongo mopongeza na ndagendere muno tigangira ne Kisii county na intugo ntobwate na intwe minister na ande ntobwate abari bagwenete gokora una Grace Nyamongo abo bari ndochi no maene tinana kubarura na ndio nana kubaigwa sebali ekiagara una bono iga na bona nyare goteba na oyo uroro nere Duke Mainga Duke
n'omonto okorwange na seito n'omonto okorwange na keberesieye eye ebwate talents egenderete kowika Kenya engima gwika omonyene tana gooroka naende ntwana komorora timanya nyoro kong'igwa asari matuko taraera nyoya yatigaire emetienyi na bakorosi erieta ekiagera rituko erimo na bakorosi matuka yonsi pi totana komorora nabo tokonyora na amaiga aywo anyarire koba akoera Andaka Charles kwa kwa ode sekere kyobo waziri we Chigosori asensemo ya Kisii County aingi kirie kiya kwa rocha gokora gusemero bili kware kubeka uroche tarabe kubonia egente kenene gonare ko nyara ko banko rosi bigwanda litangani mbeke na ebintu biri bigwenerete bigo support chi center youth na chinare korabeka at least kere constituency etuare center youth even yone yemo egere aba youth aba kore mecheso bomerana asichinga kitia kyorutei bomerana baendera go train na kubabekera abamanyi bari bakuba train ekina aja kora kemo asensemo y'emicheso nako nyara kumanya buya monekera chisente ichire na kubabekera abamanyi tatiga naandi bono ana oyo minto egende gekubara ne serikali yareta nigekoenda nandi yareta oyo tari kwerewa igoro yege ntarenterwa nandi kwanyora nere gakora ebintu bireta bauti byokugani ama magani yenda tari sports tokonyora bagekorenda bagotuchikana naki aye nomanyete tenenera igo bagocha no yore nere gosine kasini yae gosine anko yae nero motebi na tenenera ga bone anke yene kasini mbamanyete igoro ya michezo igendo naro gosaba minto SMA ye talents nigo chire chi egento kiamana onyendiria abantu ba minto bari gwancha tochamo ori obwato omwana omusumbuete igoro y'emichezo achasende mwadvice na kyo omwana yara nyare koba gokora kiaire gente kyo ekero kira asa manyinga na bakonyora gekogendere buya nkoenda tura bange babona enche no yomo bona arenge gosome sensemo ye school na somete historia na nje na somete school igoro kose ekeberes primary nkaenda bogesakari primary ngakora kurworo kaenda Kisii school kera naenda Kisii school nganyora natindi ko nyara chi bese chiricha tebetugwe nusu nkaira na samete ga support ndaraenda gukora form 4 nganyora narangiri ugo chikedia gwe kera tu amamyerera na arenga ga Kisii yeke iguna yabona kora acha nganyora na tekirie position ingi ya ni time chingia bakangira singa kiyeito tiyarenge ngakiguna bono na bakware kuri ku according ne talent without a certificate engaki yabona arogo ikotware certificate eredi brain kwere kuchigoro omana konyore gasi Charles ivebengere byo kunyara gusangana tuthia na mangana biyama minyoko tucha mangana yenkoyo asorongoro itorwa gusiaiga ebike yanyara gwete timu ya Gusii FC yanyara kwenda bakensemo ya Mombasa isabachitane timu ya Coastal Heroes korende kare chita kamerongo kyanda chaigete nigo timu ya Gusii FC ikoruchigolinye asegolia yemo asensemeli ya Coastal Heroes ose Mombasa Barak Stadium litkola lero babwate kosorine timu ya Kibira Black Stars asetikelikia Awendo Green Stadium ekosori ya kabire timu ya Shabana FC ya kosorine timu ya Naivas abwase timu ya Shabana FC yanyorobo ibwe goria ye mwasirige na liesagero wonekanye suke timu ya Shabana baka namba 5 asohote na kwa ligi ya National Super League litukolia mambi mbatu aleke minano na barabwe timu ya Shabana FC ne timu ya Dandora Love kurwa somo chiolio Nairobi ase Shabana FC ko bweka wasoli yeju iranyori bagali ya bene yoko swa top 3 ya National Super League anda kaibrenga byo isa timu zo chia Gusii aiga timu chine ne timu ya Shabana FC na Gusii FC ibrenga byo ombere bigo le timu ya Chibere oyo minto kwambole riswari kyagara mupira nenyo anjete sana kabra si taransa mana athletics no mupira tu anserete esukuru ye kamana kumanyekana egento ndanyara bataba sensemo sabana na bere une trasara ore myaka 3 na nyari myaka kiyo mwaka kiyo 2003 2004 na bere une trasara oro na manyire igoro na antara chorro na rengo yo mo bote member burinsi ekere birao byonsi bya majeshi bya bunetu tukarosi urinsi etimu yemo kera yanyorete ase etimu eri yetu yari kuru waterworks nero yarengedi water bono chonsi no chari gocha igone ma etigoro yemichese ya soka sana na ore ne mupira no retwarwanerero matoke kabu keberesi na korera namba 3 igone manyite ese county kitimu chari ngoro ne chinyinge egento gigo tuita mono asense mo ya sabana
ama tukakurumaega otwabwate chisukuru chiarenge konaja talents okonyora abana michesa aba obara basaye bari skuru eyemo bakuragereramo mbabwati maitachi andu manene akobasumbwa gositanga naro situkia gositanga nakorega ere n'umupira atagete kwegera amanye lakini ase chingaki chiabono iga otokoenda tuyo mwaki kero kendo akire timu gete nkoro oiranire gocha bono onyorire family na atageta family endagera na atageta koreki muruchi sabana nere gegotumeka mubuko bw'omuntu bese tokonyara koragerera chi family echonsi kero kende sabana yachaka buye rigi egochigo ikigati kabere gose na bese kobora gose ninki finishing yabapua yagera ntogoso eri nare go sabana ririenga kieri sabana yagwigete yo yare begeta abana mcheso bonsi pia abana bari bagusi barenge talent sio barenge etierio ase omo principal rengorro orengo yo mo gwanjete michezo na kani ndogo nari ko support na kurwa gwekero twakora itierio tokaira na kisi school nari kanyora umwarimu orengo re principal nari ngomu ya muna ase michezo nera ka support nanda akanyora nande support kurusiko lakini igo barenge ko manage kalaisi ekiera na abana be school barire geteri barageire bachire ke Rwanda mabwati story ende yonse natangana be kabesa mubuko eseng matukabona iga egento kiageraniri emecheso yetu ko rugusi paka sabana ne amapatara make nyore ndiri amapatara manene tange stimu gerengiya na anda abantu na bandoche tukonye support buya tatige kinagigyo kakere inse tatiga nari gusaba umugusi egento kerina teba kurwa ase abakubu baito bari barengo unamone ngaki sabana ngaki eria tema etio bwanjani buri bwarenge nando omogori bwarenge bw'omugusi ibene babo bure na bare gocha ba support korwa babo mandu gocha bono lero nduri konyora mundu nde osiasa monene ogo support nanje nari kuchigota ba senseme ya yuti abana siasa ba bogwiri rieteri die YouTube ya nandi baritarere buya nabana ba yuti abanyene mbanjaini kegera una bono ngonyorore kerengaki representative ya yuti nkoendera assembly nkonyorere gasi tiana koira na maege atete aba yuti baria kija ikirororo ege koirwanerera ege family teri koiranera gokonya aba yuti aba na kerengaki kiro no gote kiro mwana siasa agoteba yuti lakini yuti une iboneramo ntura ronde kwensio kobeko koboko nari gusaba abana siasa bari baitu bari batagete go support talents aki injumo support asa abana abaramo abana abo mugusi abana abakenya mwari gwancha mochi muba support keri muranyore musiri batagete besa mono igendo batagete nechima ebifa bya masoesi nendagera ebibinde birabi mbadaye ikina kinaro gusaba una enche omwa oyo mobo na nyari ko assembly abantu aba ekina kinaro robokomu bwabo nare goteba sesemo ye kwamburi goro yo umupira n'umuya nande nuanchire nabono ngorosere butule stadium nyore babwate mechando nkwerere bairaneka tatiga naintu bari tokongosa ntutanga nienda karati umuchesa chigote umane koragera kera gogotanga naigo umuchesa chyoyo nkwenda areke Rwanda nchara takunyara umupira oyo Charles Bwatera abo monchomoriali ebirenga bya Charles mutemeno bya National Super League abwa timu ya Shabana FC ritukoria mambi kurwa segetike likia Awendo Green Stadium Mase County ya Migori era chikonya ari ne timu ya Dandora Love ntore ikoru Ndizi TV na ndogotevi na kibara nyare kogosori na kiama tokyo ara nyare koba na ntore timu ya Shabana FC usene oli bakali ya bene lyoko swa top 3 asenga kientangani pi ime ya season ya National Super League katimu na binde tora beto kubwati neke binogatie timu ya Mwatate FC ne timu ya APS Bomet ira gosoriri tukoria mambi nyira bune timu ya APS Bomet nerere namba ibere boniga ime National Super League igone chi timu tora beto kubwati tore timu kia rumi ya National Super League akwanda ime ya Kenya Premier League season yera ere omolio yenyora buna ama merane ya National Super League ne ntunda ya gatano na kabere gose round 7 yama merane ya ikonto beto kubwati na kumanyana ki yanyalire koba twitera yo mwanchu muriri nombiro bigandrete boniga ime ya Kenya Premier League se boniga ego sori yere ne timu ya Kariobangi Sharks ya ko sori ne timu ya AFC Leopards so bate yaba ingwe kurende chitaika merango kianda chiyeri ne timu ya Kariobangi Sharks endelo wibwechi goli 3 ase golia yemo igobona mega ya wiki anyara gweta baikuru ne timu ya Kakamega Homeboys ibone getanga ine
ime ya Kenya Premier League niko bone timu ya Kariobangi Sharks yasukire mutu na goso ime ya top 3 top 4 ime ya KPL eko sonde gendete boniga ne timu ya Mathare United nyore timu ya Mathare United wikira boniga ya sire bino bya ibitano byerire kuruma egaiga one batiki binayo kongo bone ne timu ya Police FC nyora buna Police FC ne timu se season ya nyara kwera yarenge ime ya National Super League kunde mega yo kwerwanira kayori bagalia bene na timu na Jago Talanta FC kurwa se National Super League na bono goswa ime ya Kenya Premier League seboniga etole season yengi wikira boniga moro kyobo Bobby Ogola munya kurwanira timu ya Police FC kunde gwikira bone ndo chiteka chire etaika ya 50 nemo wikira bone chire makali ya MSA yemo pia ntwene kibune gosori yento manye omweli oye mbwa tati FC ranyoro buibwa yugutangani wengencho mono wose Kenya Police nago kwanda makali ya wiki ya nyara kweta banyoro bo buiri tukolia lero na gusikana kuyali bakali ya bene ime ya Kenya Premier League andake to kolera IS ebrengele byo ime ya Kenya Premier League yete to bwata iga ndo season ya eta das kambabwa lero iga Kakamega Homeboys nereta ngaine necho setua kwanira boniga ebrengele byo ime ya Kenya Premier League mbirebe asesemo ya Kenya Premier League na nabonda tebe na asintu no mu Kenya timaeti osine mipire ya England ya turusiri korwa ase Premier etendiko rana abantu ngonye bwati bare mono ase Sauri ebirao byetu na bisoka guchisiko mbiri ko genda atambe mbiri go tongusa ekige ko gera bitari go tongusa imbiri na timaeti tengo nyara ko era sana na bateneri bakogera bitari go tongusa ekiagera bwangoiga mangana na swaya mangana ye corruption ase Kenya yetu ase baria bateneri benko yo baria banene yonsi ekikonyarikana na begoita morali yegitimu echi kwanyora nanji konyara ko kokore gosori engia na igento kianyari ko bagikoirania ase Kenya Premier eso bwenge oyo muntu narorire na kwanza abantu abange bari kumanyana nkikegenderete chi weekend igoro ya Kenya Premier ase Sauri intu abanyene ebyongosi byeito byabeire bikokora egasi etari engiya ekero tukwiguna kibesa gete jasirete kibesa kigete nchingana ga jasirete yono uri wako umupira matu umupira ito Kenya ga no gutaka dokorora muntu wako umupira ogenderete guchiande wetani okoragira kweli tuko kuri kwenda weka ekiagera bona kurigereria ase timu bone takire kuburi guna ngio mutari kwirere ligi no linzi ita na polisi ya soete ekiagera bari barabunguri bari umusara na babuna batabu nguri bari umusara mbarekera lituke kegwanda mbayigotete mbarendire buya etimu yeto ama abo maana abantu abaita babange bagwa ku mupira oyo gwe Premier mbabwate challenge chinyinge chichi family kera na abantu abanene babwata abana babwate family gokonyora na mbari konyora bese seine bagutigire family yeigota na barabara gucha Chigosori yeye na barabara no moyo yomo igo bako na waka babwate stress guchinka mbati wana Charles Sirengererie biko esa watani baliva Chigosori ya Football Kenya Federation Premier League igo benjmente birigere kwa bakosori na mazingira yabo banyara gutwara obogiba gosenga kienkia kibareketi banyara gutwara kinga kichinyoro romo chibali nyana na wikera boniga etimu ya Kakamega Homeboys lere tangaine ime ya Kenya Premier League Chigosori egosorete 13 gose 13 games ese watechi point ya 20 na isano na isatu ninge bwatera neta abune timu ya KCB yere namba 2 watechi point ya 20 na isano ase Chigosori 13 ese litikolia lero Chigosori chikosori ne chientunde ya 14 na nyina bano manje muri ime ya Kenya Premier League kirabone gani go Clifton Mieso kosori timu ya Kenya Police nero le bono obgete chigoli chinyenge mono gose the top scorer ime ya Kenya Premier League wate chigoli na ra chigoli isano na isato 8 goals wekera bone go chigoli chinke sana even no 13 chigoli isano na isato ne chinke sana kolenda ntolebuna hasama tukagocha gose chitimu cheto cha Kenya iga chimenta chigoli chinyinge tutwaro bwa melio botindi bwo kubunga chigoli chi top scorer ilinde eligi yaito enyare gosuka igoro umanje bwa ndo chikokolera essence me yetole na omwalimu Mr Charles unengana yawo yo mwali pesa bali bonsi bakuli ko tuacha gete naye ko rukiza kiana wikera boniga ngana yawo yo mwali nereli ona tukwanda omutimoko oyo mintu kwandukira omwalimu eno omwalimu lenda ase Sauri nde coach
mwalimu Ogeti mwalimu Ogeti nje nigonda gisocha retire KDF igento turanyare ko bato kusabira namaya abana mecheso bari babere retire unanche abana mecheso bari ba live na bari retire tochamo tubwate chitalent ejikorusiko tukibeke buya tuchiorokereri ekiorokereri kirira tutueterete banyare ko bakogenderera ngoenda turese bigwanda abawa kwanyora umugesa chochire igagotebana inche na minyogete gose na koreteki gokomuburire nde kurwese kwarwaye ngokuorokiria maminyoka ya kwanyora tabwati wano kumina rende na kibono gwaja gwatebia abande utariko bae kwirende obukombe buri kwaremerete na baro baremere kida kigendo twiranire mega saba chesachi bari baita bakuru twirana ase center ari ese skuru eranga asore ari asorange na eka nakwegeria abantu nyomba bire batatu kwa barenda masindano twamerana nori norarorenta bamerana gose gusiye tunenya kwinoka ase mecheso ekegera narigere tuna bono iganyorengo na tebana keberasi yabe getabana abaminyokia bange jite kategoria ichianse nigo nabe getase sauri center nchiri nyinge asense mo yari bitifare go center chiri chinyinge onanyorete na abandi babuiru kurwo baminyokire go chagaiga na ndonyora bagoteka chinamba chingiya ase sauri ntubwati oborori na ntubwati ogo train abantu baito egere na ora bakoreki tubaino eguna abantu bari bitifare bainoete egento kene naro chigosabangeri na uikikorora omwana uno Felix Bwera negakorwa center uikorora omwana ogorokuna cheni nini igakorwa center abana aba bakorete buya bari busigo bakorwa siki center omwana uyo uri korwa class na anda ande kuminyoka njira te yare kunyara gukora nyone rabwe yemo kere rabwe yemo yabwate kilomita 2 akabaza baki center ne training camp na egento ndanyara goteba kebera sine timu ya sokira satambe keinenye tambwete niyanye igorerete kambi na ande maminyoka yarenga yanda 20 tuno tware kogenda several times paka abandu bagansa goteba na twarosire kwa Nairobi ase sauri yatambuire agwesa abana bandi kirwe mechese yanyarete ko begosie kuye skuru iyo yasirira ne digital ntine nyinge twapotesire ase sauri skuru njiche ko passport abana bari barenge talent tobarore paka bono eganto bwato buremeru bwabana bwabaminyokia base sauri nduje tiko batambwa ko primary tubago chikogora ko primary ndwanse gonchukana ko batambwa na ko baretamo na ko borokereri na kebereste nyara ko be center yoka igatu tware chi center chinyinge at least nyore ndi yanyare kana kire sub county school tware center ya talent sie egere tunyare ko inua ekusiye ita sense mu michezo nare wana tochokorera pina bakonya kwani abantu bao bali bazake ko bakwari kuregesa tani kandi zitizi ya nigonda ndanyara konya ko bangu kwani asaba na michezo bali mbosio na wana tengo nyara kwebo minto tani shodongo tokobwatira na nera mangana yake beresi tengo nyara kwebo mu principal keberesi oyo maeri tengo nyara kweba Beatrice Olambui oyo mo David oye tengo nyara kweba na bari mu bande na bande bari sensemo ya keberesi na tengo nyara kweba go ase familia yane ase gas tukubwatirana ase seme ya talents na kuchia satambi no yo minto eba nisibosiro mwenga oyore piaro ole principal ya sigaragara na era tengo nyara kumweba ase egasi ya kolengiya eyo go support abana bari youth ase seme ya talent na incho monyene tigansabe bari batakire tubwaterane bachitoe buri unange chitoete tokonya abana baitu bumugusi bagenderere guchibosio esemo yo mepira na esemo ya maminyoko none kende gyosio mwana okora muikange mworokereri onyu mwana okorosie gari nae mugorere moroserie biemba mubeka awe ate ko barikani kariya mbe mwana ate atali omwalimu ere na retired soldier konde me mono Charles esinga kwa twali na twegese studio omwancho molirite tona ndaso motima kumukiro to koiranda tona kwa ramangana mange gro ya African Cup of Nations tubata mangana a Carabao Cup tubata English Premier League gendrete bona ndo chese timu ya Chelsea vavungirwe gol ningo tebi ningo vunga timu ya Chelsea ne ekosoli gendrete Manchester City Chelsea ndo kwa naso mangana yenkoyo ya Europe ya Africa asogoime tosuka tona ndesense moya kabiri studio amatangasa abiri toirane.
obwensu bw'omuguzi. Ndizi TV obwensu bw'omuguzi nigo bono yakirenikirundekerene negokurengera chibiche chinkia nabwigo chinkeno nukukigima nabwigo tonyora asoro gonkor bwoguzi neji kaunti chito etanaine buna e kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet